Sanga mai. Kéné ada perikan sanga. Tuh. Lebeng sibak, matah sibak. Coba kebitné kamben ci. Ha, malu. Coba buka kambenné. Ha. Coba buka. Sing ya. Paling ni matakon jak leluhurné. Sing. Ngujangé matakon, matarongé jelék jak ya. Nyén jelék? Ya. Nyén orang sing jelék? Ci kadén ci ban ci luwuh. Mi Ratu, adi jeg makaos kaki ci ngigel mai. Kéné orang kaos kaki. Tuh. Yé, nek sing kaos kaki nang mula batis cang selam lemah. Mai, seken gelar sanga. Kadén ci ngelah pisagoné. Maman ajak ci ke Ceko lané. Bo maan ajak ke Ceko Maria, nak mati pidan. Mati kayaknya. Bo maan ajak ke Ceko Maria, kan mayah 24. Mara mayah 10, sing nyidang lunasin, mara puun tenga, uliang ajak kremasi tu. Kétané mbok ya. Gila. Jangan ngomong gitu, jangan dekat-dekat. Eh, kaki aja, pang bunyi cacat deh. Kaki ngelah pisagoné uli di Dén Galang. Uli ja danu, Dén Kayu. Dén Kayu. Inan sugih né apa kadén? Yé, mulai inan sugih, ha? Ngelah toko elektronik. Adi. Kau jalan rumahné né. Adi kaki nawang. Eh, di mana kabel gini sio? Kén kabel wat ada di lengah. Eh, kabel. Ha. Né nyén ngelah bikul ngeleb né. Sing bikul. Apa? Nginging. Dija ci maan nuduk modél kéné-kéné, yo. Yang, yang, yang. Sini ya. Ah, aku dipanggil sayang. Né cecang sampi ojo gamang, né geruduk ngendi si kéné.